Tere taas! Olen nüüd juba hoopis tegelikult jõudnud uue otsaga ja olen juba Saksamaale välja jõudnud. Nii et eelmisest plaanist minna ja kõndida 5 km magamiskohta on saanud hoopis see plaan, et ma sõidan nüüd Nürnbergi ja nii plaanid muutuvadki. Et kahjuks ilmselt Prahasse ma sellel reisil ka ei jõua, et ma homme ilmselt vaatan edasi ja püüan liikuda ehk Šveitsi poole ja siis hakata rohkem Lääne-Euroopas liikuda. Aga seda plaani ma ka veel täpselt ei ole paika pannud ja ei oska veel 100% öelda. Aga nii need asjad käivad, et ega hääletada, see ei tea kunagi, kuidas ja kuhu sa jõuad ja kes seda aitab. Et minu kõrval on ka väga lahe mees, kes viib mind Nürnbergi. Hello! Hello! Ja nii me liigume praegu. Ilmselt umbes 400 km on meil minna, nii et ma arvan, et me oleme õhkus kohal. Ööbimist ma ka veel ei tea, võibolla ma saan tema juures ööbida, kuna tal vanemad elavad Saksamaal. Nii et eks me näe, aga nüüd me sõidame tunnelisse, nii et vaadake veel viimast loodust. Tchau!